Bawng le vok pen hong kilim piak mahmah, siang ngen mahmah leng maw. Bawng le vok pen hong kilim piak mahmah in ah, Topa thupha tawh tua pen a malzah pen ka khialh kei a leh bawng 24 le vok guk bang hi kha in teh. Kha le tuni in ah i etsuk khop ding le selsi kei kha i a mopawi vai tawh kisai maw, khangnote dotna vai suk khawm, reaction bawl suk khawm ni maw. Masa in ah, hih mopawi sungah ama i lungkim lohna om hiam cih dotna masakna vai suk khawm pak ni le maw. Mopawi bawl tawh kisai bel lungkim lohna om kei, kei bang ka lungkim dan lian hi maw. Ka lunggulh dan le ka lungkim dan lian hi. Tua lunggulh dan lian cih tak ciang a man nidang pekin a gen khin mete. A mopawi pen crusade, mopawi crusade suaksak ding a cih pen hong bawlkhia suak in ah, ama nin bel lungkim huai sang e, kei muhna maw. In, mopawi ni pen amah hiah i set mi palo ai cia maw. En mi 1200 i lam bek hi na, 1500 kim an kiging a pu ding a maw, vang ding a. A tua kim lai pen Pasian thupha tawh hong lunggulhna tam lo mahmah in ah, a tua mah lah en khut a hi a mopawi vai lim gel lo mahmah i tak ciang a, a bang. A hih mopawi vai pen kilim hui phan mai ciang mu nuam bel sap loh pi bel a pai bel tam mahmah kha thei mah ding maw. Ka gen khat pen ahih leh a mopa le monu a tum ciangin ah damtaka pai dualdual cih pen pai lo ding, koici pai ding hiam cih en na leng a kipan a kilunglut mahmah khat hi mai. Ci pai tam bang pun a sil mah tam cia min hong lunglut lo mahmah tek cia tua en ding ding ka Khamtung pan a Kawlzang a sigal den ngon zong a ciah hun a ciah nawn lo a, sike khai mopawi ngei le en nuam ung cia kuama kho lo pi a tam suak a pheisa a ngah lo a hong pai pen mi tam mahmah ding. Bang hang hiam cih leh Haupite i pheisa pen 100 bek ahi ve. Ko i pheisa pen 300 bek ahi ve. Ok, tua le mi 1800 kim pha hi leh a kiphei pen mi 400 bek ahi ve. Tua cia 1400 pen ci mai leng i pawlpi mite pen 4000 tuat leng zong 400 bang pen pheih lo ang pai ngiat. Ang ka lungdam ka gen nopna maw. Tua tang kilunglut ahi tak ciang a, tua hong kilunglut mahmah hi napi in ah 1500 bek an thoh kina ko na kiging kha. Tua hi manin ah tua 1500 val a an a ngah lote a sum bel kipia sam. A yang a sum na ngah lo, a an thoh lah a ngah lo. Tua a ciah suak kawm a le tuate ka lungnuam kei, tua khat. Tua ciang nihna ah tua ni pen mi tam lo mahmah kai ciang a hih lai maw tutna hong ngiat nawn lo hi i set buk tungah mi na kah to gawp mang in ah. A tua ding tua hi zong a, a bang hiam excite gawp hiam thei lo, ka te kua kua i ta le. I sound system pen a ham tam lua. A ham tam, a ging tam mah e hih. Amah i mopawi video kekna sung a maw. Kuakua zong en sam ni in ah a ging a phit naunau om den, om den pian mah e ve. Tua ka lungnuam lo. Tua hi kei le bel ka deih dan lian a kibawl thei, ka lunggulh dan a kibawl thei suak in ah tua pen ka lungkim mahmah suak ve. Mi hong tam pai mahmah ahih manin ka lungdam in ahi hang an thoh tun cing lo manin tua hang ka lungnuam kei. Tua le sound system pen tua ni deih zai na lem pha lo maw, a ham ngeingai tam lua. Tua tegel lo sia kei bang bel a lungkim huai lua. Mopawi a mi hi zahzah cih pen ei mi sungah zong om in, om nai in om khol keng, tam sa lo mahmah. Sia Tam bel tam veve mah e ve, mi 1500 val cih bang maw. A lam khat pan pawlpi mite 2000 3000 a phai le zong bel a dandan khat om sa ing maw, amau pawlpi 1000 kim khawng ta kikhawm den ci ni, 800 900. Tua hi in a dang teng 1000 dektak pai cih pen mi a tawm lo veve mah hi. Siapa zong pen a kei huih phanphan sam hang pen amah a kilunglut mahmah mi khat ahihna zong kilang maw. A thu a genna hi ta leh ama i sepna bawlna pen amah pen a pau vitvit a, a hi setset mi khat ahihna tungtawn a kilunglut mahmah hi cih zong kei muhna khat hi. I sap het loh mi tam tak lunglut mahmah ci ka muh tak ciang bel a kilungdam luai mai, ko bang en ko na kikum kum e. Ko nidang ko pen mopawi bawlna pen Haupite 100 a sapna bua 50 pai ding. Ko 300 ka sapna bua 150 pen pai ding. Dahna hi bel mi kipai bebe. Nopna peuhmah pen mi kipai tum nawn lo lai ciang a, a langthok pen pai hen la hi leh mi 300 khawng pen pai ding. A tam pen. Tua le ei pawlpi mite pen pai kim hen la hi leh a tam pen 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 kiman lah thei ciang a cin mi 700 ko khat man. Pen ciang 700 bek dan tawh order ding ciang ko an na kiging kei. Sia Thawng in a, Na mai uh zum in ci ei, 1500 pan 2000 kikal hong pai in ci ei, ci Sia Thawn genpih. Ko innkuan bek khan nuihza lel e. Um mahmah khang ko mi kia zong pai zo lo. Min theihsa hong pia zong vat zuan zo lo, va pai zo lo. Tua kawmkal mel thei hau lo lai. Tua ahih manin ah ko peuhmah bel kuaman hong phak in teh ci a ko bel i pawlpi mi teng hong phak vua le cih lo. Mel theih na pang pan dong khat in kong nei ngen lo. Mel theih zong tawm, tua kawmkal ko mi pha zo lo te ko bel. A tam pen 700 lamen. A masa mah i lungkim, mopawi sungah lungkim lohna om lo in ah lungkimna vive hi zaw cih a masa na ngaihtuah teng hi in cin maw. A nihna ah ahi mopuan vai tawh kisai a haupi ama i lunggulh dan om hiam cih a kidot a nihna ngaisuk khawm leuleu ni leh. Mopuan bel maw. Ya, ya, ka u hong cih bang bang ken bel a mang hi in ah, ama hong cih dandan a lungkim loh cih bang om kei, ama i hong deihsak dandan a ciang lungkim mahmah ing ei. Silh nuam ngeungau tuan keng. A lam khat pan silh nuam takpi le zong a lungsim in bel gen khang, a lungsim a bek koih vak in maw, gen khang ngam peuhmah genteh zong, pau khe ngam lo ding maw. Zong silhsak bek lo dei ve, a thu a bel maw. Lam khat pan bel, CK Khai in bel silh, a na silh nop le silh lilel ci le bel bang a ci tam maw. Tua bel pai khat om sang, thu khat om sang maw. Ama kiangah zong ken gen e. A yang tua pen a silh nop loh a dia ken a tui thu ngei lo maw. Ken haupi kiang bang gen kei hiam cih leh, nau nau aw. Ci het lo e, ci het lo. Ci het lo. Tua Facebook ah nau nau aw bek ci khong pen siang ngei leh a nau teng mah. A tha na di maw ka ci hi maw. Ko bel tua dan ci khong lo. Ken ama kiang gen e. Mopuan ken zong hong zang lo hi maw, tua ban nang zong zang lo ding hi te, hoih dah hoih. Tua tak hong gen ning ei, ci kai ve. Mopuan vaihawm hi leng, a tawm penpen, mi silhsa khawng en sim lo lai ding maw. A thak mah, puak lo ding, tua hi leh teng 5 pan teng 10 kikal bei ding. Tua teng 5 le teng 10 kikal a i sum bei pen, i kilet that mi nai khat sung maw, nai nih sung bek maw, silh ziau ding. Tua khat pan zong ngaihsun thei leng mate hi, ni khat a i silh ding lel tak sangin ah, a dangah i khat zaw leng cih zong om mate. Pawlkhatte le lo in pen tua khantawn, khat vei bek mopuan kisilh lei ven, silh leng hi lel lo hiam a ci zong om vak in maw, tua bel a i zuihzuah dan tek hi in ci. A tua pen tam man lo mah bai tak ciang a zuak kik leng zong tua man lei tuan lo ding. Midang teng i zuhsa na silh nuam tuan lo ding. Tua khit tak ciang bang i mopuan tam man lo mah mai na koihkoih ni ci leng pen van dik suak lo ta. Tua tak ciangin ah tua pen kizuak kik thei tuan lo. Tua ciang i mopuan pam mai lo mah man cin a mai nipi teng silh kik ci om lo. Tua ciang a tua khat vei nai khat nai nih sung a mopuan silh ding a teng gana na i bei sang in. Teng 5 teng 10 kim a bei veve dik sung panin. Teng 5 teng 10 kim. Ni khat bek nai nih sung hi lo. Sani ni sim, nipi ni sim a na vakna khempeuh ah na silh ding na deih mate. Teng 5 pan teng 10 kikal. Kei zong leng deihsak zaw hi ken ci. A thu in zong bel i kawikawi e. Tua ni khat bek sum i bei sangin ah, a ni dang a i silh suak ding, ngiakten puan silh lei zaw leng bel kimang zaw tham. Ahi zongin ah, a khantawn a khat vei bek kisilh ding hi a cite a ding bel zong zui hak veve in teh. Ahi khat ka muhna pen amah Grace, church pastor mate, senior pastor ci ding a tua ahi khat hi in ah, a nungsang ah, mopawi om leh, pawlpi mite silh nuam om leh koi ci ding mate. A silh nuam om zongin bel a silh ngam in um keng maw. Eng, siapa Lungsim a silhsak lo le bel a silhsak lo le in cin mate. Tua dan a deih lo a paupau khat, sia khat in nei in ah, en i va bawl ding zong pen koi ci diam cih khat hi sa, a kei muhna hi maw tua. Tua bek tham lo a ken bang gen lai hiam cih bang hiam ah, nang a ding bek lei lo ding, nang a ding a na mopuante i cih tua na kizepna i cihte tangin ah, nang a ding le na nu a ding le na sung lei ding hiam. Ko tua tua a kigen ding sek kai ve. Mopuan bel a man zong tei ngeungau, tua na khop kente bang hiam cih leh, a man zong la khat peuhpeuh a sak tak ciangin ah, a khisak deuh hi bel niamsak deuh ni, ci hong kipan. Hih la haksa lua hi bek hi a dingin ah, ci a kipan a man zong la khawng ka sin khop tak ciang zong, ka sak khop tak ciang zong, ka cih bangbang bang cih sa bang a man zong, ama cih bangbang, en zong i man na nong veve, ama cih zong i cih hun om veve, te ci a man zong kei te na, mopuan khop bang pen tei ngeungau hen lai leh, a man zong khat vei bek mel, kei bel mopuan na dik tak ngei maw u, muihsak ta peuh ve, hong ci veve ding e, a ken tua a pet pah, a kei lum pah di kei ve. Tua cianga a man pen a tua dong ding cianga kizo sinsen cih pen tam veipi tak pen a bupi tung pan gen ken gai tak cianga a tua pen zong a man na. Tua e ka cih. Amah a sia khat i gengen thu khat pen a man a va nial a va zuih loh dia a va ngetnget ding zong lem khin lo mah. Ai ve maw, tua hi na, ama i naupang hihna tawh khat veivei teihtak ngaihsun le bel zong silh nuam ngawi in um in. Ahi zongin ah siapa a upna mate, siapa thupi a sa a, siapa pen zahtak mahmah khat ahi le bel zong deihna om kha kei te maw. Sungah na nungta khin laitak ciang, aw, hi leng bawk nga ve. Nidang a kingaih nga, kiten ma ban gen hi leng pen, aw, siapa mo ban hong tua kisam a sak lo pen. Aw, i ngaih ngaih ciang, aw, hi bawk mah ve, mate tua, Mangkangte kisepna pen bang a en tua, va zui tuan ding. Ei hun takte ei sai tu zat ding lo maw ci pen. Ama sungah zong nungta khin ding e. Ken tak. Tua khat ai maw, kei gen nopna tua hi a siapa. A sia hih manin ama i thugen, ama a zahtak mi khat i thugen ahihna kha le pen zui zo lel ding e maw. Ama zong naupang lai le lei cia maw. A lungsim a bel om kei mah ta siapa i tua a gen dan mah in maw. Koi pen a gen ai na le. Koi cia ken deih ngen aw, min gon le deih ken ci aw, cia ken wan na pe tuan lo. Tam thei bik ama mai tang ka gen gen in lai tak cia aman bang pen. Tua a sungah ko kin ta lo ding e, koi cia aman bang pen. Deih ngen aw tuan lo ding e. Tua kei cih bangbang, hong zui hiat hiat, zawhna pen. Zong ai ve ken ka pahtak zel na ve. Tua khat in mah e. Ei thu mang khat pen kipak ta ci ni. Kua kua pasal pute pute cih khat om kei in maw. Ei thu mang khempeuh a kideih hi lele. Suk in i ci le suk, to in ci le to cih zah ahi lo hang maw, ahi ciang kha thu mangte pen a kipak ta Pasian in zong thumanna pen a deih mahmah na, a deih mahmah bulpi thu khat ahi maw, hih thumanna pen. Tua sia mang maw. Tua tak ciang a, na thu mang mahmah dingin tua ka cih dandan a hong om ia diat hen la. Tua bang a ni na i thu hong mang mahmah le ka lai zai. Tua mopuan gen lo, suaipuan nangawn i silhsak ngei ding maw. Mai lamah, tua sia mun a. Tua hi lo. Tua hi mah e. Pasalte maw numeite thumang kideih ngiat maw. Numeite lam pan ko nang thumang na ding a nang bang pilna siamna nei niam a ci zong bel om sam vak hi maw, ahi zong pasalte i lungsim a pen thumang mah a kideih tantan, zite thumanna mah a ki-ut mate, zite i pasal, ei pasalten zite kiangah i cih bang khat hong manna pen i lungkim ngaungau ci ni maw. Tua khat kei zong feeling khansa mahmah ing e. Pasalte khong ko ka deuh pen thumanna i pen. Numeite lo itna dih ci mah ve. Te lo it mah. Tua hi a itna dih. A vekin kihuam sa le maw, it le zong amau i deihna zong i zui huam zel dih maw. It cia amau i deihna i zuih kei le zong tua khat zong thu khat om leuleu in cin maw. Hi kawikawi sa le leng e. Tua i genna tungtawn khat gen beh lai leng pen, a numeiten, i pasalten thuman ni deih ci-in ah, a thu a i deih taktak pen thuman ding bel hi mah in a bulpi pen mate pasal i hihna mate, innkuan lutangpi i hihna zui a zong zahtak a, ahi ciang khat thu a man ding tua dih kah mate. Tua pen itna ngaihna zong a pa sam hang pen innkuan lutangpi khat ahihna dungzui a, thuman ding a kideih pen hi zaw maw. Itna ngaihna bel na khempeuh huam lel e. Ong it, ong it ding e, ngai ni ci ngau ngau ding e. Mangte bang le, "I love you, darling," ci tawn lo ni maw pasalten. Numeiten kiang pan pasalten ka deuh bel zahtakna ci ding maw, thumanna hi lel e. Koi maw tui suak ci maw ci. Zahtakna hi pen suak maw. A ni bel kigawm veve masa bel zahtakna hi pen maw bulpi. Hi lo man la deuh mai di di ce nang nang kisuak khut nei lo maw ci ve ma sanga. Aw hi maw ong suak ni maw a ci pen. A man la mahmah nei a, a dam lo nei a nga pen i lungkim mahmah ding maw kai ve. Tua ka ciang a, pawlkhat en a thu mang mahmah ci leng a simmawh ding khong sa kha mai ve. I dep lo vai aw. Tua khat kei feeling khat zong gen beh lai hang pen, ei thumang khat pen mate, amau i kisap van le na a kipan a kisap hun a cimawh hun ciang mate kihuh nuam e maw, ei thumang mi khat ahihna ka le tua khat om sa ngei. I zite, i dingaihte gen lo maw, midangte zong kihuh nuam, kipanpih nuam e le i zite pen bangzah takin a mate amau i lungkim nadingin ah kibawl ding hiam cih pen pasalte bekin thei in te maw tua. I naunau khat in ah i thu mang mahmah tawh tung le ka lai sam tua mopuan gen lo suai puan suai sam kil tui dang suai tui dang sam kil. Tua i vei cih mate pasalte na i thumang mi khat pen amau i lungkim nading kibawl nuam mahmah hi mate. I zite gen lo midangte zong a kibawl nuam hi. Tua ciang man nong bel tua bangin a deih lo pen a ding bel tam vei pen ka gen zai tak ciang a hong lau kei in ah kei ci bang aw aw le ci khaw. Nei lo kei a hong ci tua khaw kei na maw. Tua bel ai peuh mai e. Tua na dotna thumna mate ngaihsut khop ding ahi leuleu le pen. Kan kei zo zah le ama i i mipite mete, mopawi a si mipite a vak kikna pen kikaihsa lo ci de, sanbiuh tawh vak kik cina tua pen a bangci bangin a sia pan dawng kik hiam mete. A bawng bangzah kipia, vok bangzah kipia kipan ama i vak kikna buhcim le ama i a khantawn a bawl ding mopawi pen tua bek hi ding ahi mah hi, ama i feeling mete a zum hiam cih dotnate ngaisuk khawm leuleu nei le maw? Ko bel khut kilen a hong pan langsa ziahziah ding ina, min i lut khe phei phet a, laisak ziahziah phet a, amau cim tho kei ding mete, na lawp ding khut na piang ziahziah ding cih pen ken lamen kai tak ciang a tua pan bel maizum ding peuhmah ngaihsun thei lo. Ahi hang ka nung khawng pana, ka muhna khawng pana nong zahpih ding khawng khat ka ngaihsut khawng khat teh tua nong kai sa lo. Bawng le vok pen hong kilim piak mahmah, siang nge mahmah leng maw. Bawng le vok pen hong kilim piak mahmah ina, Topa thupha tawh tua pen amau zah pen ka khelh kei a leh bawng 24 le vok guk bang hi kha in teh. Ok. Tawm lopi mete bawng 24. Teng 200 kim, teng 200 val ngah dei maw hi. Gan a dang pa nai lo mete, let phoih pa nai lo ina gan kigawh bekbek zong tawm lo hi maw. Tua pen a tawm zaw tam zaw kihuai kha mah le la, sorry ci ni maw. A yang tua zah kim ahi le. Ok, tua le tua zah ta ngah ina mete, bang hangin sanbiuh tawh vak zo hiam? Bang hangin a gan go ziahziah zo hiam? Ok. A ci om mah de. Sanpiuh hi kel an tun khawng tawh hi zaw le maw, sanpiuh lian sang mate. Ahi zongin ah, amah i genna ngaisuk khawm lai ni le maw, bangci gen hiam. Gan kigo zah le a piak kik pen kikaih lo lua a sa zong om hin cin maw. Mipite dong kei ni nong dong ziau mangei le. Tuni a i nek i dawn ding pen, tuni a khatvei i nek i dawn ding pen, ka sem na, tuni a khatvei i nek i dawn ding pen, ei za nitak, nei bang za pan man lai hi a le. Nitak nai 4 pan a i man la pen, zingsang nai 10 lang dong hi maw. Ok, crusade sung tua bangin hong teng ngiat ngiat hi le. Tua no a sem teng semsem dingin kim mahmah dingin thu na ngai khau dia, ngai kha lo ding. Lam khat panin ah, hi a sem a bawlte pen, a pawlpi mite le a sanggam unaute hi khol lo ta ding ah, midang cial in cih bang le bel lem sa le ling maw. Mopawi hun sungah, a crusade bawlna hun sungah om nuamten sem lo ding e. Hi mun dang pan cial tawm ngiat a hoih tak semsak le zong lampi khat, kei muhsakna maw. Tua hi le zong lemsa in maw. Tua na ma gen dan hi le pen i a biak inn sungah la om nuam, na la sem nuam le pen amau ding ah lem lo mate. Tua khat zong bel om maw. Tua tak ciangah thu ngai dinga hong kideih hi ziau lo. Cilna hi khin hong kei tua pen. Sia Kam Hau i cih pen mi khempeuh lunglut mawk hi tak ciangah, ei pawlpi mi teng mahmah i kipiah ding ding hi tak ciangah, nupite teng ka hopih a le siapa ko Sia Kam Hau hun sung peuhmah a nuam lo ding. Ci pah lian ama. Khangno teng hong nuam lo ding vialte. Tua ka cih dan a mate, a pawlpi mite dan a om nuam mai le mun dang pan cial hen la mate, hoih takin ah, a gina, an gina khat pia le zong kei muhsakna pen kizang thei nuam ing maw. A yang a hun beisa genna kong hi mate. Tua mai leng ding mate. Tua tak ciangah ngaihsun leng khat lo bang thu ngaih na ding dan sang khak liang a khut ngen liang a hong pai hi ven. I sa hang maw. Tua ciang tu tungah tua sanpiuh tawh i vak a gan koi kawh ai ai lohna hang pen a kicil tak lua cih sanga a sem a bawl ding i pawlpi sungah om lo. I tanau sung om lo mah hang a tamzaw na thu ngai nuam hi lo. Tua hang, tua hang hi. Pasian thupha tawh bel i ko nuam ni leng bel Topan a sawm ma si mang pia ci ni maw. Tua ciang hi bel a tawpna Pasian thu zahzah i focus na hi lo. Tua siapa genna sung pan mate, amah in a gen nopna bulpi pen nek le dawn pen a thupi hi kei mate, a thupi le zong hong kipia tam a sawm ni sim om hi. Ahi zongin a ei deihna bulpi ahih le pen Pasian thu i masakna ahih man hi zaw hi ci-in ah amah in nek le dawn vai a phisianna ci dia, a gen kikna mate, a sianpiah kikna. Tua zah hin ci mah, tu-in ah a ban ah pen ahi amah i zi Haupi pen, Sia CK Khai pen sia ahih mah ban a zi pen sianu cih ding pen aman bangci sa hiam mate, a genna maw. Ngaisuk khawm ni le. Pi a long den bel tawng thum le pen maw. A diak pen a pawlpi mite lian bang leng maw. Pawlpi amah pen tun kum 40 zong a pha nai lo khat suai tak cianga a lawmten zong na sap nop dandan na sam le ding maw. U Da le Haupi, U Da le Pi Khai ahi zonga na mi sap nop dan a sam nop le poina om lo. A yang kum sawm thum hong awk khit tak ciang Rome lam i siam dan a cin maw. Tua pen amah sa a nau zawte in zong, U Haupi hong ci lo ding, sianu siama hong ci lo ding, tun kan deih zaw maw. Naupang a ci tak pen kei kamkam zong ken maw. Ken bang in a, koi maw, Mary a, sianu khiang bang na la au ci tak ken zang ngei lo ding. Na ciamteh no. Na ciamteh no beben. Tua pen no lam bang pan a phul tawh na pen nam lo. Ken kei kam pan. Kei kam pan a ken sianu ci tak khawng zong hong zang ngei khol lo ding maw. Ken a, koi maw na U Haupi khiang a, ai kei le koi maw Haupi khiang a, nau bang ni tak siam maw, koi maw ia, gen lo Sangsang nu kiang a, ci khawng a, a thu pong a e, koi maw, Smith nu kiang a, ci khawng kipan a, tua ciang ci lo kei maw bel, sianu kiang a, ci bel, zat sawm lo phopot, mai lam a kong zat kha kha le la, sorry ci ni na, kei la zat sawm lo. Tua ciang lam bang pan in zong, no a kikhan rualpihte bang in pen, Haupi hi mah ci. Oh, Daw Hau, no kiciam ding a min a sam lo pai na maw ken phamawh sa lo ken, feel bad ngiat lo ding maw, tua bel zaza hong promise ngam ngei. Khan rualte in tua na sam ding, a nau zawte in U Haupi, tua ding a pai na lo. Na khat limlim bel, amau i hihna tawh sam pah leng cih zong lam mete, tua bel a samte i ngaihsutna hi na. Lam khat pan hoih ka sak, a sam nuam lo lai lo, a sam thei nai lo mete, khan gual naupang lai mah i ciang a, a siapa na, a sianu cih loh pen bang ci tam maw cih lunghimawh nam lo ding cih khat hi na, kamsiam zomten sam bel un a cih nopna hi zaw in tua bel idea khat le pilna khat hi sa ing maw tua zong. Maw, siama sianu siang sak le cih dan. Ken bel nau maw tua le buai thei na sam ding maw. A tua khawng pen pasal ten sapi se deuh ding cih na maw. Sawm te te khawng ta ngai ding khawng. Bel bel khawng cih. Tua dan. A hang in tua pen naupang mahmah lai le tak ciang a sianu a kici ding pen mahmah lai le maw dam na khat. Tua khat hi mah e. Sia kici baih lo leng zong lem khen lo thei mah. Kisiasak pah. Siamah kici mun tam mahmah. Amau zong naupang lai tak ciang a tu khawng a sianu siamah khawng hong kicihsak pah ziahziah het la. Ci se leng. Mai ngaihsutna kei um mawh ai mah tua bel sia khawng kici baih leng na kum tawm lai ciangin ah i lungsim khat pen mete sia kihihsakna khawng om pah zaw tham mete naupang laite lai kipan picing nai lo, picing khansate zong i za khat a khan ciang mete i lungsim khat kilamdang maw kaih ciang maw tua khat zong bel i sa ve ngai siapa i ngaihsutna maw. Kei nong bawl dan lian luat mah zong kibawl to pah ziahziah leh ko zong kipasak baih lo khat hi ding maw. Tua ciang a sia kei leh kongman takin ah hong simmawh mawhsak kei pia lo leh kongman takin ah no i sap dan a hong sapsak lo ding. Tua bel kong siam kei nei maw. Tua ka takpi in amah tuam koih ni kei hong zahtak kumna ci bang hi lo ka gen nopna pen maw. Tua sianu cih ding vai tua zah in ci mah tu na banah a nidangin a kiminthangsak mahmah mete ciang lawh. Siapan zong a paktat ci di a, a it bawl khat a mopawi ni na phawk kha hiam cih a kidotna maw ngaisuk khawm lo leu nei le. Ka mopawi sung bel ciang lawh bel om vet kei e. Amah lo na sa kei hen la maw. In a tua ciang lawh om vet a na dingin zong bel amah zong tua a pau kepkep tua mete zi na nei le bot khe di a ci khawng bel amah pen ci mai leng a lungsim pen ei dan a dam lo ahih mana maw. Amah a lungsim sungah suak bangbang. Tua pen khat i takte mi sawl khawng zong a gen om khat hi a, tua sia munah tua si tua cia mi sawl bang a pulak om ding kei bang bel ciang lawh sangam lo ciang lawh lem bel tua dan in a pau kha kha le zong za za en bang si dei a ahi ding kei khat a i lak lo ding thupi hi cin maw. Mopawi ni bel ka lungsim sungah bel bangmah om kei. Tua dan in maw ciang lawh zong om kei. Ciang in a mopawi vai zong om kei, zi vai zong om kei. Mopawi ni lian bel ka lungsim sungah ka lungdamna tampi tak om maw. I gen zel dan mah a nute pate na i zi kua hiam cih thei piang mupih maw. Tua khat thupi mahmah e. I nu le pa nei lai te mete i zi neih theih lai hun ding om nak a le pen nu le pa i dam lai mah pen thupi mahmah sai kei zong maw. Sanggamte nong lupin thei ding telpi. Tua tak ciangah ka pi sian ahi kei mopawi tak ciangah Sia Kam Hau hong let that ngiat ding. Sia Kam Hau tawh crusade hong khawm ding cih pen ka pi sian ahi tak ciangah a tang tung zen maw cih na tua ka lungdamna bang. Tua lo a dang bel ngaihsut om kei, ciang lawh zong om kei, lawh ciang zong om kei cih dan sawm mete. Ok. Ciang lawh vai tua zah hin cia tu na ban a mete siapa in a haupi a teelna a nu le pa in a awi pa hiam mete thukimpih pa hiam cih dotna maw. A zi dingin a thukimpih pa hiam cih dotna ngaisuk khawm leuleu nei le. Nute paten bel amah a deih uh pen Ka upa zi pen khual pan ci mai ni maw, amau zak lo ka za veve sa pen ci. Ka naupa zi zong khuapihte lo khual mah pan maw. Tua ciang nang bek kin khuapihte ni na ci tai ve. Amau bek. Hih khat pan mate. Ei khua mah bel kideihsak hamtang maw, kuakua in ah. Ei a nu le pan mah cit ham in te maw. A u a nei khin a sa a sanggamte in ah a khuapihte nei lo ei te bel ci lo ding hi, kuakua in zong. A Zomite in kigen ziau leng pen Zomi lo mate, namdangte kideihsak lo mah bangin ah. Deihsak lo cih ciang hi masa le kiphut lo cihna hi maw. Tua ahih ciangin ah khuapih a nei khat i hih nak le pen i khuapihte mah a masa in ah kideih zaw hamtang ding mate, dan kithei pau kibang te mah a kideih hamtang hi masa mai zi ding pasal ding maw. Hi lo. Mel theih hong deihsak ten zong nang bek in khuapihte hei leite lai na ci a hong genpih ngetnget uh. En zong hi mah hi mah hi ci ci maw. A yang a tua dan a la ding i cih hang a i kim i nai a i kithuahpih kei i khuapih nungak ci zong pen om tuan lo ve. Tua kithuahpih ci lian mate, kithuahpih pen a deih mate, kigawm cih bang a deih lo cihna hi mah ciang maw. Tua ciang kei a ding a pen ka kithuahpih mun pen a nauteng pan a haupite, haupite le ka teng le a nauteng hi mawk ni ciang maw. A tua ka kithuahpih khat hong thei mahmah, hong tel mahmah khat ka gitloh mate, ka awttong, ka kamkhauh, ka hehbaih, tua hong thei mahmah khin khat tawh kiteng lem pen lel lo ding maw le ci in kei ka lungsim zo. Tua khat pen nung en mel siapan gen khin sam mate. A kithuahpihpih ama i zia le tawh a theisa khat deih a cihna tungtawn ah mailam a zi nei lai pasal nei lai ding ten zong a zuihhuai thu khat hi sa ing maw. A yang bel ei zi ding khawng bel, ei pasal ding khawng bel a thu tuam hi in cin maw. A masa in ah ei zia le tawh theisa mah hi leh i kalsuanna mailam i nuntakna te ah kitheihsiamna om zaw ding cih khat siapa muhkholhna hi in cin maw. Tua zong a zuihhuai mahmah thu khat in mu ing. Tua tak ciang nu le pate kiang gen in, nu le pate na mau bel haksa sa e, nu le pate sanggam kem haksa sa e, ka siang ka thei lo tua pen. Ci tak ciang a haupi pen hoihsa lo, pilsa lo, siamsa lo cihte hi lo zaw in ah amau lungsim sawm bel nang bek in i khuapihte khat la in cih tawh hi lo. A tawpna leitung ah mel hoih pen khat mate, nunga thai khawng a a la ve minthang pen khat ahi phial zong a hau mahmah, pil mahmah, leitung a mel hoih pen phial zong hei leite genna ka le nu le pate sanggamte i lungsim bel hamsa sa phot uh hi lo. Cih dan khawng maw. Tua tek ciang a nu le pate bel zong midang pen a theih theih loh na hang pen i sanggamte zong khual dang nei a i tak ciang a nang bek in khuapih khat hi lo, i tanaute khat bek hi lo ci bel amau i ngaihsutna sawm. Tua tek ciang a haupi mukah man le deih lo man hi lo zaw in khuapih tuipihte a deih luatna uh hangin bel a tungin bel sang zo kei amau zong. A yang ken amau keng gen e. Ngaihsun un. Hong a tak ciang a om dan ahi zongin la ka sinpih tak ciang na tawng leng tai leng heh la bel lo a a om i lian te khawng. A tak dan a om dan khawng en leute mailam ah kei tawh mi a ding a cing kei phial zongin ah hih teng kei hong thuak lo cih pen kei a dingin ah hih kan om ding hiam? Tua tak ciangin ah i tanaute i mel theih khol tui te dong deih mah maw tawh. A yang tuate pen tua danin haupi lah in ah kei hong thuak siam ding, hong tel siam ding hiam? Hih pen kei zi ding le kei ompih ding maw, ahih manin ah ngaihsunsun dawte hih pen ei tawh kithuah ding a hoih pen kha ding hi. Hih tak pan a kei muhsak zia mate. Nidang ciangin a haksatna bang khat a tuak zenzen hi le pen a nu le pa ten a nang deih hi ci kha diam mate. Na khat peuhpeuh nu le pa thu mang a na lawh piak cih khat om in maw. Tua khat hi na ahi zongin ah ei sandan tek hi, tua nu le pa thu mang lo khempeuh tua a sia pah vak i cihna zong hi tuan kei, thu paizia mate. Nu le pa sanggam u le nau i deihsak khat hi le pen mailam haksatna hun ciangin ah amau puakpih liailiai thei ding hi cih a kei i muhsakna pong hi ahi. Khat vei na bei hong tu bel aw ci kei i khuapihte zong. Ka gen dan ah mi hawm tua ci bang hi lo mau bel. Khuapihte deih. Khuapihte hi le ci mau deih. Tua khat vei. Hi khat pan, siapa, a hoih sa lo ci nidang a khuapihte khat nei ci pak nei gentehna thu paizia i etsakna hi na. A zi pen deih bang lo hang gagai zong gilo khat hi le zong a innkuanpihten thuakpih le zong theihsiam ding e, amau i deih a laksak e cia maw. Ahi haupi pen theihsiam kiak e cihna hi kei e, thu paizia i gen nopna pong maw. Tua khat pen i nu le pa in puakpih hong kideihsak a hong kiten le kideihsak mel lo hi lo hang ama i deih a telna kikal ah amau i puakzia a nu le pa le sanggamte puaksak zia ding i gen nop na pong hi na maw. Puaksak kente cihna hi zaw kituan kei maw, thupha i zia gen nopna hi. Hi na, dang tin khual lak e hi na, khat e kina, khuapih dang lo ci khat a maw. Tua khat ama hawm tua na sanga, khuapih dang ding bulh khin lo tak ci hamsa sa. Tua bel om e, tua ciang ni ve tung ve bel gen pi. A tawpna, ni hun mah hi ta ven cin, nang cih dan hi ta ven maw. Ong ci, ken zong ka gen ci la aw le, ci pah lo tak cianga. Aw le na ci kei aw le, tua le midang zong ngen na ci tuan lo ken zong maw. I lungsim sua bel bak saksak lo, tua le kua i le lo, ci a kua saksak. A tawpna, ka kituahna ka maih tak cianga, haupi tung na tu pi lo. Tua ciang mau zong, i gen dan mah, a mi mudah kei na, tua haupi nunga, hong pai lai i meh hong sih pai tua pai. Khut thak tua mah nih khang ei, cih ding om sam lo tak cianga, amau lo, aw, tua bang lasa kituah pawh thei na hi uh leh. Nang sila na hi amau ci thei suak pen. Amau nang khauh khat khauh nih an bel aw, amen det kei. Tua khat hi veve mate. A haupi cia deihsak lo cih tuan lo mah deh cia maw. Ahi zongin a khuapih mah deih. A nu le pa in a haupi siapa i zi ding a letkhan pah thukimpih pah hiam cih genna, phisianna hi in cin a tu na bana i ngaihsut khop lai dingah khangno khat in bang hun in a, hun in gen leng pen bang hun in a zi pasal neih huai hiam cih siapa a khangnote na dotna a tawpna maw tua ngaihsut khawm ni le maw. Pasal bel a hih theihna kha le, pasal a hih theihna kha le kum 35, kum 35 in a nei le hoihsa, 33 le 35 kikal nei le, tua kikal ah nei le hoihsa maw. A siapa hoihsakna hi kum, kei bang bel tamsa pian ta maw, kum 30 kim hi le hoihsak maw. A thu ei deih dan nei thei le cihna hi. Pasal a hih theihna kha le kum 35, kum 35 in a nei le hoihsa, 33 le 35 kikal nei le, tua kikal ah nei le hoihsa maw, maban lim cian neite. Kei bang bel tamsa pian maw, 30, nei hak pen 35 khawng hi le hoihsak maw, nei hak pen pen nei maw. Ahi zongin, maban lim cimel nei lo te na hi uh le bel, na neih bek a poina om lo. Bang hiam? Neih bek a poina om lo. Tua khat hi maw, na khat a pu ei zi pasal neih cianga pen ei kia nungta thei nawn, ei kia kinungta hi tam te. Nu le pa huhsa vive tawh cih bang lem khin nawn lo ahih manin ah, i nisim nuntakna ding ei le hi ta ahih manin ah, tua ah ding zo ta ning ei. Ding zo ta ning ei a cia nei zong bel tawm sam in ci mate, lem sam in ci cihna la bel neih masak kankan bel om kei maw. Cih leh, hihte khawng zi nei leh mantakin ci i cih pawlkhat zi nei leh picing ziau hi ei. Amah i lungsim khat pen a om le maw, ta nei khin leng pen lungsim khat pen kikhel mate, mi mawkmawk hi lo, i lungsim hong khih ding i zi bek hi nawn lo, i ta om ta lai mate. En nasep hanciam in om nawn kei leh i zi i ta koici vak ning cih khat tawh ahih manin ah, a pi thu ngaihsun thei ta ding bel, picin loh phamawh ci mai ni mate. Tua khat i ngaihsutna bel kikhel loh bel a phamawh limlim in muang ei kei zong maw. Sana tua na kipicing maw. Ta khong hi le picing maw. Tua cianga a nei khit gige a picing hi lo a hai ta hai sak bel om bel a ci ni maw. Tua bel om simsim tham mai. Ang pawlkhat pen, tangval pawlkhat pen, i om thawm a pawlkhat maw. Zi nen ta nei le picing mahmah na lu. Tua tak cianga pasal bang bel nasep kician, ci tak ciangin ah, sangkahna la ban a lak lawh lote bang bel zi nei baih le lu. Hoihsa kei. Tua siapa genna kei zong thukimpih ngei tua maw. A yang nasep maban nei lo, pongman a nungta in lawmngaih nei kei, i neih tuan kei le zong bang kila thei lo maw. Lawmngaih nei a zi nei thei ding sen i om a, i lak ding om le bel, maban lak lawm kei le bel neih baihbaih kankan om lo maw. I neih baih nan pen tang neih sak baih pai maw. Tua i ta nidang ciangin ah ei hong vak kik ding cih ngimna ahi pah lo hang pen a tamzaw tua mah hong kip i tate mah in ah kivak kik nu le pa hi zaw veve cia maw. Tua khat pen, kum tam khit khawng cianga zi neih pen i tate neu i nei tek tak e cih zong bel lem khin tuan kei maw, na nei hak lote. Pasian maban nei a sangvai neite zong maw, bangzah tan le maban a sah mahmah hang, 35 lel khengsak kei un. I nuntakna tawm ahih tak cianga 60, 70 in a si ding kituat leute zong, nuntakna lang khit tak cianga zi a kinei pai tak cianga tua mahmah lem pam mai maw. Kician. Nei hak lote kum 70 pongman in tuat leng zong mate, 40 a neite pen nuntakna lang a bei ta hi mawk maw. Tua khat zong i ngaihsut ding zong, i ngaihsut kawikawi ding zong thupi suak ve maw, pai khat bek in lo a. 35 kansak kei un ci pasalte pai khang nuam. Ciang numeite bel 22 panin ah 27 a no sung a nei thei lel te mai. 22 panin ah 27 maw. In, ka naupi bel 22 ahi nai lo hang a, amah zong 20 cing toto ding sa cin ah. Siapa nih nih khet ciang nei un cin ah, amah bel 19 hong papan in maw. Koi ci pi sian ne mai suk ne. In, 22 panin ah 27 cihna hang bel, tu naupi pen ka phatna cih bang hi lo, a no na hawm thuakna om le hai na sakna zong om veve ding. A yang kei lampang pana bel a kum tu kituak a, om dan khol dan, tat dan cia ken picing sa. Khat om leuleu ma ni bel a kum tu kituak lo mate. Nasep, sumzon zia thei phadeuh ci nei, sumzonna lamah a tei phadeuh me a kum tu kituak lo a maw. Ei gualgual, ei gual tek en ziau ni mane. Kum tawm lai in tua ci tak ei cih zong om maw. Tua pan, mi bel kum tawh bel gen theih khet kei e, tamzaw bel kum nin sai zaw pian, sai zaw pian veve maw. Ei a tei baih phadiak mi hi bel om mah hi e. Amah lo i mat piakna tua tek om a ci ni maw. Tuate 30 kim phat a tei napi in a picing thei mahmah lo zong mi om veve maw. Tua ciang a 22 tung siah ka cihna pen tawm khat na lungsim uh naupang vai nawn lo na ci nuam pai ve. Tua ciang na 27 tung siah ni zong pen bangci a, na mel hoih mahmah sam hang a na kum a paipai hi ta hi ciang a maw. In, mi lungdam takte i khemkhem hang i maitang dawk ta hi ciang a maw. Tua ciang a hi thei le bel 22 pan 27 numeite nei hamtang leute, 27 nuaisiah nei hamtang ding. Pasalte maw 30 na lang a sak lo ding ken tua hoih sa. A yang in a maban a nei lo mate, citak sang maban a lak lo a om lote bang bel sang kah nawn lo a nasep khawng a nei hian, ka zan khawng kuan ai kei le sum tha lo khawng a, sum lo thei nei na pua le 20, 20 na pa kuang nei suk lo. Kit dia thup i kingaih dia thup ding hi ziang. Tua hi, a tawp khakna bang kum bang ka min i nei zong bel kit ding mahmah thupi pen mah le. Nei baih in kikhen baih cih pen zong lem khin tua lo mate. Nei hak in zi tuak lo lai cih zong a hamsia mahmah ding mate. Nei baih hak lai lai zi tuak lo lai cih bel khasiat huai mahmah dei ve. Nei baih a kikhente zong bel, kum ong pai toto pan dei cih khat om in, nei hak a kikhente bel khasiat huai mahmah ding e. Nei baih pen a nei hak a kisik om bek in maw, nei baih a kisik om lo ci. Pasalte maw, si si. Kei zong kigen zong ing maw, nei hak a kisik om in a nei baih a kisik om lo cih pen a tamzaw cihna in cin a kisik zong bel tampi om in cin mate. Ahi cih i huam et ciangin a nei hak a kisik tamzaw cihna in cin maw. A nei hak a kisik om bek. A nei baih a, a kisik om lo ci. Tun kei bang kisik khin kai ka nei hak pen. Tun i lawmte a inn va hawh leng, kei bawi ka phone la ko, tin pai, tin la ko, siapa tin a suah o ci a tate sawl thei ta e. Tun i phone kisam le, i mah pai ganggang mai. Tua bel i gen tham hi mate, i lawmte a gol tak en. A inn, i ate, a zi zong nei nai lo, cih zong bel a lem khin lo mate. Tua khat pan ki eng maw. I lawm i gualte tate gol tak e, i a, i zi ding zong om nai lo cih zong khasiat huai mahmah ding. A dang a i eng kei zong tua tate, ta neihna ki eng mahmah maw i lawm i gual, ta nei khinsate. Tui lo leng ei mahmah tai kungkung, tai kungkung ci na ne. Tua ciang tuan khawng takte ei le kei se khai kisa mahmah ta. Tua pen Topa thupha tawh ei pen Pasian nasem a om lai ci maw. Deih lo pen khat in a nasep a lo ciang kha sem ding hi leng pen gim lo ding hi ve. I tate ong tangval ma maw, ei na gim lo ta ding. Tua khat mi tamzaw gen na mate. A zi nei baih, pasal nei baih te, a tate in vak kik baih a ci tam mahmah mate. Tun pawlkhatte na sem zo nawn lo kei in a tate uh neu lai cih khawng zong, na semsem ta din bel lem het lo maw. Thamang le neihsa lamsa cinte zong bel phamawh kei in maw, i a zawng a daipam ta din pen nei hak luat pen hoih khin khol lo mah ei ve. Tua manin ah 35 bel kansak lo pasalte. Tua siapa genna pen thupi sa mahmah mate, i lawm le gual, lawm ngaih zing, pasal neih zi neih nadingah ama i genna pen a nei nai lo ta dinah ngaihsut huai mahmah thu khat in mu ing maw. Tuni siapa i reaction i bawlna sungah nangmah i muhzia, hoih a sakzia om le comment ah na gelh suk inla maw. Tuni i video etsuk ding tua zah in ci, lungdam ei, leng etsak mimal kim tungah.